Sürprize hazır mısın dostum? Anne şu yere de şuraya da şuraya. Sen direkt mi oraya dök, orada yer. Sen dökene kadar zaman kalmayacak. Bir dakika canım benim. Ya baba öyle değil. Tamam. Zaman kalmadı o yüzden. Şuraya koyun de. Öyle yapmayacaktın. Neyse, dökmeseydin. Bir şey olmaz. Ya anne başka bir yer yok. Ey aslanım benim. Erkek misin sen?